Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nkauj muam muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab ib hnub huab cua huv kawg nkaus. Peb pab kwv tij rov qab tuaj txog rau pas dej tauv Nab Lawv dua ib zaug nawb. Peb yuav tuaj mus noj qav, twb qav nrhiav ntses noj li qub na. Peb pab kwv tij, peb nqa npev nqa moo nqa ntxiab, nqa txij tooj puaj yam, chaw pua txij txuag kua txob txuj lom, txhua peb yuav mus pw li ib hmos tseem tseem na. Ces tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nawb, caum peb pab kwv tij nyiam dib noj nrhiav haus, nyiam txoj kev lom zem kev ntauj ncig na, nrog peb mus lom zem ua ke na, seb thib no peb yuav mus lom zem thiab ho tau noj tau haus npaum li cas thiab qab npaum li cas na. Ho thiab cia siab tias nej yuav raws raws peb mus thiab. Nrhiav haus tsoom phooj ywg, txhawb qaum txhawb ntses, seb seb puas leej noj, kub ncas puas ib puas noj, seb seb yuav ncav, seb yuav mos qhuav los yuav tsis mos qhuav. Yej pais tsis yej, txhawb qaum txhawb ntses os. Txog pub nram no tso na. Sab no los zoo nkauj, sab pem no zoo nkauj. Ntev kawg tsis tau tuaj, thawb npaj no. Yim mas yeej tuaj lawm tab sis tom qab no mam tuaj. Peb tsis tuaj tsis zoo, peb tsis tau tuaj yam, yam, peb tsis tuaj num kuj no no tuaj tsis zoo peb mam tuaj ha. Peb mus ke, yog tub yom. Sab tim no los lub dam hab, mas sib ntsib puag nram hav dej. Peb tuaj plhuav no, ob leeg nyob pem qhov ntej no, ob leeg nyob nram qab. Li chaw kub thaum ub puas tawg peb pw. Qab tau lub chaw kub, sab tim no, sab tim no. Sawv ntxov noj hau thiab yog. Mus kho chaw zoo no. Npaj no tau pais tho chaw zoo yog. Peb pluas su yam npawg yam. Lam noj no ntej na. Noj no xwb los yeej qab tsawg nyob rau hauv zoov no. Ces peb mam muab cov noog pem no ua laj ub. Nrwv ib pliag kiag xwb ces yeej laib noog pem no thiab na, kuj tsis yog dog dig thiab. Teb chaws no ua dua xu. Ngai di. Yog thiab yooj yim. Xaj xwb os. Xeb laiv. Zoo nkauj tiag tiag. Pw pem no yej. Tseem no hnub ntab ha tag li ces yuav mus cuaj npe lawm. Yuav mus cuaj npe nawb. Cog puag tim kaum hav los rau cov kaum hav no, los rau sab tod, los rau sab puag kaum hav pob zeb puag tod na, hmo no na, thiab los ib pliag tso ib co los cuab rau lub kaum hav no thiab. Ces mus saib peb yuav mus cuab ntev tau lom zem npaum cas na. Tsis kho li, wb twb tsis nqa npe pais. Cuab npe xwb tsis khoom luaj li os. Cuab npe mas tsis khoom luaj li. Ob peb rooj, rooj rooj no, cuab pem no tav no txav ob ruam, rooj no rooj thib xya yom, ces rooj thib ces. Kho kom zog tib. Ntses ntsiag, tua ntses ntses qheev, xaiv maj lawm. Tej no los ntxim muab hnav tiag tiag, qhaiv npav lawm. Tau tus rua ntxim cov. Tsob rooj thiab cia li tiam sis los lub kwj ha tshiab, lub kwj ha me me, nws ntxim muaj xeeb. Hais zoo lawm hais zoo lub. Tsob lub kwj ha me na. Lub no, lub npaj ib puas thawv cuab ntxiab. Thawv cuab lub no ntag, puas npaj ib. Lub cuab ces. Txog hlua koj pav kiag. Thawv cuab tuab tuab nas thiaj muab qhov no tag. Thawv pw nkawd cuab ntxiab ces tuab ib yam. Nyiam, tsaub yuam kev no npag teb. No kuj ntxim muab nas kawg lub kwj ha no. No pem tab kaum ua qhov zeb me, ua cov qhov zeb, qhov zeb nas nyob qhov zeb. Lub npwb xyoob mas hav xyoob, cov xyoob tuaj tsis loj. Tam cuab lub tshiab na. Tsaus ntuj, cuab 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 tsaus ntuj ntais. Lub liab plis puag tim, xav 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 kav kav tsaus ntuj kiag, teeb teeb. Tag kis puas yuav mag, khwv npaum no. Xav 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 ntuj xiav, ntuj kam ntuj xiav tas. Teeb cuab, npe tsuas ntau. Thaij cas, tus liab ploog puag tim no ntuj, tim no, ntuj nyob puag tim no. Es me ntawm cuab moo ces cuab npe cuab ntxiab. ntau kawg. Neb ua li cas npawg? Cas cov ko kab xyoob sav? Ua tsis, cas pauv tsawg xwb, wb leej ntses ntau ntau. Pas cas na npawg? Cuab thoob xwb ces. Twb rau ntses qab. Qaub mas qhov qaub mas twb qab no. Qab, qab ntses mas. Kuv lub no thaij thiab. Kuv thaij. Yog, xab phem dai npawg yom. Nqaij noog na. Tag kis rau yawg. Neb puas ua keem li na yog? Ua mas keem ntses. Yog. Mus thau wb cov ntses tsawg kub ncaj lawm pab. Muab tshem lawm. Maj ho kub hnyiab tas na koj. Muaj ka nws kom xob maj cas ua. Ua kuaib xov, kuaib xov mas tsis yog li cas, kuaib xov no mas yog muaj kua xov no xwb. Tshiab tshiab xwb. Kuaib pas cas yog kuaib xov yog. Wb cuab thoob xwb ces ntshe laib twb yog ob lus. Mas mas yog. Tab sis moo daig tas li cuab laib tib lub xwb. Daig tas li tag kis muab daws tso mam li cuab dua lwm hmo yog. Mas tas tas yog kuv cuab thoob xwb ces suav los mus ces. Cov Hmoob ntawd mas tau daws ua ntej mus cuab ho. Thaj kuaib thaj pib thaj kees li. Los. Cov noog ne neb tsis tau ua as? Yog, noj ntses tso yom. Nqi ntses dhau thiab yog. Cov kuaib no dhau. Kuaib pes cas xuav, kuaib xuav thiab. Muab daws ib pliag wb mam caij nkoj cuab yej moo na. Laib kawg kuv mam daws, laib kawg. Kuv daws kuv coj cuab tej no. Mas pas paj pas cas no, koj puas laib cuab li qhov kuv hais? Kuv tsis tau cuab nram no li, kuv cuab qhov kuv tag pem xwb ho. Kuv pem xwb na. Tib lub ntawd xwb ho. Ib pliag ces kuv mam daws coj cuab. Tsis laib moo cuab, tsaus ntuj thiab, ua hmo no li, sab plab rau. Ces los hmo. Qhov tiag, qhov tiag, qhov tiag. Los ces poob lawm na. Neb tawm los neb mam poob los. Ntses hau ntses siav ci tiav tas li. Nyaj yog tus kib os, yog hwj txob nyuaj siab. Muab tus tsuj los no, pov rau hauv. Los, koj zij tsuav tas. Tsuav tas lawm. Tag nrho li, tsuav ntau. Li kas tag lawm. Tsis tau tas. Noj plaub ib nra. Noj plaub ib nra thiaj qab. Qab ntawm tshuav li no. Tseg me ntsis tag kis peb ho tau laj noog tau xiam. Tau lauj. Tau. Tsis tau li. Tsis tau rau pas les. Xab pas dej. Tsis tau los. Tsis tau rau ntses. Ntag kuv qhab me me ntses rau xwb na. Tsis tau. Tau tes. Npaj no mas thiaj yog, ob diav pas dej. Npaj no mas thiaj yog niam no. Cas tsis yog mov nplaum thiab lauj. Cas ho tseem yog mov txuab yog nam. Lep loi. Koj ib xuab na, ua yooj yim xwb. Ua hauv tauj dub, tso txhij txhua rau sab mas no na, qab txawv kiag. Mas tsis pom tau. Peb, peb no tsoom phooj ywg, saib seb ntses puas tau siav yus na. Nyob nws kuv no. Kuv, wow. Txhua yam txhua tsav yeej siav tas tsoom phooj ywg. Twb tsis tau noj twb siv qab. Xeb kawg. Ib tug ob tug, peb tug plaub tug. Rog tiag, dhia tas siab. Tsib tug rau tug, xya tug yim tug cuaj tug. Wow, nrog peb no tsoom phooj ywg. Ua tsis tau kuv. Xav no kuv. Cov no yog cov keem na. Pab cas ci npwv npwv. Ab twg, cov laj thiab. Rau peb no qab kawg nkaus li. Tsis muaj yam tsis piv tau tam sim no tau khaub xeem liab thiab mas yog. Xeb laiv. Xeb laiv. Cov kuiv ha. Qab kawg. Muab rab diav rau koj los. Qab kawg nkaus. Muab me nyuam piv tau lawm. Nrog peb noj hmo tsoom phooj ywg. Peb noj hmo tas ces peb yuav pw. Yuav pw xwb. Kuv tseem kom wb mus 9 moos ha. Koj ib kuv wb, ob leeg pais 9 moos. Koj kiag. Nrog peb noj. Qab kawg. Noj ntej lawm. No mas thiaj tsim nyog. Tau ntses los cia li muab hau noj xwb. Tsim nyog na npwb yom. Luaj koj mos txav ze zog thiab saib. Ntses no mas ib tug los tau lawm. Cov kees los tsis kav, cov kees kuv tsis rov tsi lawm, ntses peeb nuas kiag ntshiab. Cov kuab xuas no tsis li yom. No, no peb no no. No peb no. Xeb laiv. Twb muab mam koj qab nqa mam koj tuaj yom. Tag kis hais, yog nqa tuaj. Nqa tuaj peb thiaj kuab xuas. Qab kawg. Yog. Tag kis peb tseem tom dab tsi noj lauj. Lawv tuav tag li, thaj tsam li yam ze ze 200 rooj npev na. Ces mas cia siab cov npev thiab, cov moo thiab, tshuav ntxiab thiab. Ntxiab, tshuav moo, tshuav npev thiab. Qab tiag tiag yog. Tag kis wb pais xum ntxiab yom, tag kis yom. Ces caum peb rau tag kis na. Caum rau peb tag kis mas sib ntsib dua. Peb tseem yuav noj ntawd ces peb mam sib ntsib dua. Twb tsis tau noj ntses ci li, peb tsis yeej npwb li. Wb tau zoo ces tua koob tsawv, tag kis sawv ntxov peb mam mloog kab mloog noog quaj ntxiv thiab peb mam li noj dua plaws tshiab sab qab mus cas na tag kis na. Mam sib ntsib tag kis.